Croeso i sesiwn arall ym Mhabell Rhydd y Gymdeithasau, Steddfod Amgen 2020. Ffliw a Politics yw'r testun, ac mae'r teitl hanes gwerth i ailadrodd. Yng nghanol yr holl arswydo am natur annisgwyl y pandemig, braf i'w gwybod y by'r Steddfod Genedlaethol ymhell ar y blaen yn rhybuddio'r genedl. Dros y blynydde, bu o leia 2 ddarlith ar yr union bwnc, un yn lle ddiweddar yn Eisteddfod Dinbych, gan yr arbenigwr ar glyfydau heintus y Dr Meirion Llywelyn. Ond, darlith flynyddol y Gymdeithas Wyddonol yn Eisteddfod Môn 1983, pu'r teitl Ffliw a Politics. Fe traddodwyd gan y Dr G. Wyn Griffiths, a fi'n swyddog iechyd Môn am nifer o flynyddoedd cyn mynd i weithio i'r awdurdod iechyd y byd, y WHO, mae cymaint y sôn amdani ar hyn o bryd. Ailgyhoeddwyd y ddarlith yn ddiweddar ar wefan y Llyfrgell Genedlaethol. Dyma lle mae'r hanes yn troi'n Gymreig iawn. Tynnwyd sylw y Dr Siân Wyn Siencyn arbenigwraig ar blentyndod cynnar i'r ailgyhoeddi. Siân yw merch G. Wyn Griffiths. Mae hefyd yn wraig i Robin Thomas, un o hoelion 8 y genedlaethol ac un o'r tîm y bu wrthi'n llunio'r Eisteddfod Amgen. Diolch i'r Robin felly am ysgogiad y drafodaeth heddi. Prif neges G. Wyn Griffiths ym Môn oedd hanes ymateb arlywydd yr Unol Daleithiau, Gerald Ford ar y pryd, i rybudd gan ei arbenigwyr am ledaeniad posibl y ffliw moch yn 1976, i stamp gwleidyddiaeth ar yr holl ddigwyddiadau, sy'n hynod y debyg i'r hanes bresennol. Ond ni fu bandemig, a gollodd Gerald Ford enwebiad ei blaid i rywun o'r enw Ronald Reagan. Fel na, mae troion hanes. Yma, gyda ni, i drafod pandemig 2019 yn yr un ysbryd, mae'r hanesydd a'r polymath Nia Watkin Powell, ac un a fi'n dylanwadol iawn ei lais ar y cyfryngau ers cychwyn y pandemig yng Nghymru, y meddyg teulu o Lŷn, y Dr Eilir Hughes. Croeso i'r ddau ohonoch chi. Yeah. Cyn troi at yr hanes, hoffwn ofyn i ti, Eilir, am dy argraffiadau cyffredinol o ddechrau'r Covid-19 eleni. Wel, mi ddaru'r argyfwng ddod i'n sylw ni'n wlad yma wrth edrych ar bydd yn digwydd yn yr gwledydd eraill y byd, ac yn benodol ar Siena a wedyn yn agosach i ni yma yn Ewrop a'r gogledd yr Eidal yn benodol. Ac oedden ni fel cymuned meddygol yn gallu gweld yn gyflym iawn, yn gynnar iawn peryglon ar afiechyd newydd yma. Ac oedden ni'n rhagweld y bydda y straen enfawr yn dod ar rhan ni fel gwasanaeth petai'r feirws yn cyrraedd ni yn y wlad hon. Ac wrth gwrs, roedd hi'n anochel bod hynny'n mynd i ddigwydd yn ymwneud bysa yna newidiadau mawr wedi digwydd efo pobl yn cael trefeilio ag ati a dod yma ddaru o. A wedyn, wrth gwrs, pwyslais wedyn llawer iawn yn y cyfryngau ac yn yng ngyrfa i, dwi erioed wedi gorfod troi i'r cyfryngau am wybodaeth gymaint ydw i, fel arfer yn troi at llyfrau gwyddonol a journals meddygol i cael gwybodaeth sownd, ond mi ddaru lot o'r sylw ar gwaith yna gael ei wneud gan newyddiadurwyr, ac oedden ni wedyn edrych ar y gwybodaeth yna oedd yn dod i law. Ac wrth gwrs mi ddaru y Llywodraeth ddeud bod rhaid rhoid ymyrraeth i stopio bobl rhag cymysgu, a mi ddaru hynny ddod tuag at ganol mis Mawrth. Ac yma yng Nghymru, mi ddaru ni weld wedyn yn toreth y bobl yn teithio yma. Da ni'n cofio y datganiad gan Parc Genedlaethol Eryri yn deud bod nhw wedi cael eu penwythnos prysurau tuag at ganol y mis Mawrth, efo'r holl geir wedi parcio. A bobl yn, bod y tafarndai wedi cael pobl yn dweud diodydd eu hunan y gyfa tu allan ac yn cymysgu. Ac roedd hyn yn creu panig enfawr yn ein cymunedau ni.
A mi ddaru o ddod i'n sylw i mewn ffordd wrth i bobl ofyn i mi wneud rhywbeth amdano fo. Oedden nhw'n gwybod bod gennau rôl yn yr ardal hon, rhyw rôl arweinyddol lleol felly. Ac o'n i'n gallu gweld bod y pryder a'r perill gwirioneddol i'n cymdeithasau ni yma hefo hyn. A ar y pryd doeddwn ni ddim ar y cyfryngau cymdeithasol o gwbl. Ers mi adael coleg o'n i wedi darfod â nhw 8 mlynedd yn ôl, di-ystyru'r peth, ddim yn gweld y peth yn bwysig, felly dyma mi'n penderfynu neud fideo yn yr ardd fan hyn a dweud, reit, wel, dyma'r peryg, grandwch, dyma'r negas, a dyna nes i rhannu'r negas yna wedyn efo ffrindiau sydd ar y cyfryngau cymdeithasol. A mi aeth y negas yna wedyn yn feiral, a mae'n debyg o hynny ar y penwythnos yna, rhyw ddwrnod y ddau cyn i'r llwyr glywed go iawn ddod hefo Boris Johnson yn rhaid y dasganiad i ni ar y teledu. Felly dyna be dwi'n gofio o'r cychwyn y cyfnod yma felly. Ia, o'n i'n glywed gan Eilir fyna am pwysigrwydd ymwelwyr yn dod i ben llun yn datblygiad cynnar y Covid-19 yng Nghymru. Sôn am deithio, rili. Ydy hwn yn canu cloch i'r hanesydd? Oes yna rhyw gynsail hanesyddol i'r newidiadau yma? Wel, yn sicr, ar hyd hanes, mae rhaid ni gofio bod salwch difrifol yn epidemig ac yn bandemig, hynny ydi salwch oedd yn effeithio ar y byd cyfan fel oedd rhywun yn ei nabod o. Mae hyn wedi bod yn rhan o hanes dynoliaeth mewn gwirionedd. Hyd yn oed mynd yn ôl i gyfnod y Beibl, fileniwm a hanner cyn Crist, mae sôn am Blaon yr Aifft, enghraifft, yn difa poblogaeth gyfa mewn gwirionedd. Ond yn sicr yn fwy diweddar, da ni'n gwybod yn iawn bod teithio wedi cario heintiau ofnadwy o ddifrifol. Enghraifft, pla Justinian fel o'n i'n alw fo, maen nhw'n gwybod mae fersiwn o'r pla du oedd hwnnw drawodd Ewrop yn y 6eg ganrif yn dwad mae'n debyg eto gyda marsiandiwyr yn dwad o'r Dwyrain Pell, yn dwad â fo i Ewrop ac yn ymledu trwy'r hyn oedd yn weddill o'r ymerodraeth Rufeinig, ond hyn oedd yn cyrraedd Cymru. A beth sy'n ddiddorol fannu oedd bod yna ymateb wedi cael ei gofnodi. Maelgwn Gwynedd yn mynd i gloi hun. Dyna chi lockdown mewn gwirionedd, yn Eglwys Rhos. Ac yn gwylio be oedd o'n alw'n fad felen, dyna oedd nhw'n galw'r salwch bryd hynny, yn dŵad ato fo trwy dwll y clo, ac wrth gwrs, mi fu o fo farw. Felly dyna, yn yn hanes ni, wybodaeth am bla yn teithio, ac yn cyrraedd rwle, ac yn effeithio ar unigolyn amlwg iawn, ac yn newid gwleidyddiaeth mewn ffordd yn yr achos yna. Ond wrth gwrs, sa'n ni'n mynd ymlaen eto i'r canol oesoedd, unwaith eto, oedd hi'n hollol amlwg, mae teithio oedd yn lledu'r pla du yn y 4eg ganrif ar 10. A yn yr achos hwnnw, masnach yn fwyaf arbennig, ond fel oedd o'n cyrraedd gwahanol ardaloedd, ac oedd gwybodaeth am erchylltra hwnnw, lle roedd os oedd o'n taro cymunedau unigol, oedden nhw'n ymwybodol iawn y galla'r cyfan o'r boblogaeth farw. Os nad oedd o'n cyrraedd cymuned, weithiau doedd o ddim yn effeithio o gwbl ar y cymunedau hynny. Felly, be oedden nhw'n trio i wneud oedd cadw pobl yn eu tai, os oedden nhw yn mynd yn wael, ond fedryn nhw yn aml ddim stopio masnach, ac ar hyd llwybrau masnach yn aml, yr oedd y salwch yn cerdded bryd hynny. Ac yn diweddarach hefyd. Gael ar y draws di fyna mewn ffordd, ti'n sôn nawr am nhw yn trio cadw bobl yn eu tai, a masnach. Dyma'r union gwestiynau sy'n codi. Nawr pwy oedd yn nhw yma oedd yn deud wrth bobl i aros yn eu tai. Ar hyn o bryd, dyn ni poeni am, dyw'r gwleidyddion ddim yn deud wrth ni be i wneud, wel pwy oedd yn cyfateb i'r adroddiad amser cinio sy'n dod allan o Downing Street ar hyn o bryd. Sut o'n nhw'n gwybod i wneud y peth yma? Roedd yna rwydwaith o awdurdodau lleol ac awdurdodau gwladol hefyd. Ar y cyfan, awdurdodau oedd yn perthyn i gymunedau unigol oedd yn gwneud y rheolau.
wedi clywed am erchystra'r peth ac yn gosod rheoledd, da ni'n gwybod enghraifft am rheoledd yn cael ei rhoi ar ddinas fawr fel Florence, Firenze'r cyfnod hwnnw. Ond da ni'n ymwybodol hefyd o blwyfi awdurdodau plwy yn rhoi gorchymyn a'r eglwys hefyd yn dod i mewn fel rhan o'r drefn awdurdodol hefyd. So mi fysa'r esgob neu'r offeiriad? Mi fysa'r esgob neu'r offeiriad lleol wedi wneud y penderfyniadau? Ie, fel cynrychiolydd. Wrth gwrs, roedd yna rwydwaith o fewn ardaloedd unigol oedd yn gallu rhoi gorchymyn o'r math yma. Dwi'n meddwl mae'r enghraifft, da ni'n cerdded ymlaen mewn hanes eto, a sôn am Gymru, un o'r enghreifftiau gorau o sut y trechwyd pla dyn yr achos yma, oedd Chwlffordd yng nghanol yr ail ganrif ar 15. Mi drawodd y pla Chwlffordd yn 1652. Ac mae'n debyg, mae Masnach eto teithio ddaru achosi hwnnw. Mi ddoth i mewn gyda rholiau o frethin oedd wedi cael ei fewnforio i Chwlffordd. Ond be wnaethon nhw bryd hynny, awdurdodau'r dre, cyngor y dre, yn dweud ceiwch y pyrth, dros neb i fynd allan, neb i fynd allan o Chwlffordd, neb i ddod i mewn y chwaith. Ac os oedd rhywun yn sal, a hyn sy'n ddiddorol, be wnaethon nhw oedd dweud bod nhw'n nid yn aros yn eu tai, ond yn cael eu cludo os oedden nhw'n wael i glaf du. A gofalu amdanyn nhw fannu, ond i cadw nhw yno nes oedden nhw'n gwella, neu wrth gwrs wedi marw ynde. Ond mi fuodd hynny'n arbennig o llwyddiannus, a mae gynnon ni restrau o faint oedd yn marw, be oedd yn digwydd. Mae yna gofnodion manwl o hynny, a mi fuo'n llwyddiannus hefyd, achos ledodd yr afiechyd ddim o Chwlffordd bryd hynny de. Dwi'n credu bod hwn yn arbennig o berthnasol i brofiad eilir os dwi'n deall yn iawn. Y syniad o pwy sy'n penderfynu a ai yn ganolog yn Llundain neu yng Nghaerdydd, dwi'n credu eilir oedd gennych chi brofiadau arbennig am hyn ar dechrau'r Covid-19. Oedd. Dwi'n credu yn lleol felly. Ia, fel sa chi'n gallu dychmygu dal i fod yn yr oes fydar yma, da ni yn dal i weithio fel cymuned eitha clos, mewn ardal o Ben Llŷn fel Dwyfor. Ac mi wnaethon ni fel meddygon yn yr ardal, da ni yn perthyn i glwstwr, mae yna 64 clwstwr ar draws Cymru, da ni'n perthyn i glwstwr Dwyfor, a dwi'n arwain ar y clwstwr yna. Ac mae yna 7 feddygfa yn perthyn iddi. A mi ddaru ni ddechrau cael cyfarfodydd dyddiol yn syth bein. Ac mi oeddwn ni i gyd yn trafod ac yn dadla ac yn ystyried be oedd y pethau ddylen ni fod yn wneud yn lleol, ac yn edrych ar be oedd yr arweinyddion yn wneud. A be oeddwn ni'n weld oedd bod yna ddiffyg arweinyddiaeth mewn ffordd, neu bod y penderfyniadau ddim yn dod yn llifo i lawr yn gyflym. A penderfynu felly, mi na ni be da ni'n deimlo i'r peth cywir wneud, be ddyla'r sefyllfa fod yn teilyngu, a dyma ni felly'n penderfynu setio fyny o bosib, os liciwch chi ysbyty yn lleol ynde, er mwyn cael ychwaneg o wlau i allu gofalu am y pobl yma, achos ar bryd hynny dyna ddim sôn am ysbytau maes fel sydd bellach wedi cael ei clusnodi a wedi creu gyda 3 ohonyn nhw ar draws Gogledd Cymru ac wrth gwrs ymhellach draw drwy Gymru. A felly dyma ni'n cael i fewn i'r ganolfan hamdden leol ym Mhwllheli, a dyma ni yn cael adeiladwyr a trydanwyr lleol i fewn, ac o fewn 2 ddiwrnod oedden ni wedi mewn ffordd creu ysbyty maes yn hunan. A mi yna beth anghytuno efo rhai o'r awdurdodau, os liciwch chi, ond oedden ni'n teimlo mai dyna oedd y peth iawn i wneud ar y pwynt yna, achos doedden ni'n gwybod pryd oedden mynd i daro arno ni. Ac y teimlad oedden ni ar y pwynt yna doedden ni ddim yn barod, a felly oedden ni eisiau paratoi gymaint a fedra ni. A hefyd ddaru ni manegio allu llwyddo i gael 40 o wlau hefyd wedi'w prynu i fewn i'r safle ynde. Ac oedden ni wedyn yn aros wedyn o beth yn digwydd, ac wrth lwc mi ddaru'r llwyr glywed pan ddaru o ddod i fewn i ni yng Nghymru, pryn bynnag ardaloedd gwledig Cymru, mi oedd o yn
amserol, oherwydd doedd o ddim digon amserol i ardaloedd trefol Lloegr, ond mi oedd o i ni yma de. A felly mi ddaru ni cael ychwaneg o amser wedyn i baratoi y gwrthlwc. Mi ddaru ni ddim cael y system iechyd, y gwasanaeth iechyd yn gorlifo fel oedd y modelu gafwyd i wneud, y modelu swyddogol, a mi ges i weld y modelu swyddogol hynny, a mi oedd y niferoedd yn arswydus. O'ch chi'n sôn am angen o 1,000 o wlau ychwanegol ar gyfer Gogledd Orllewin Cymru, a rhywbeth tebyg wedyn ar draws ysbytai mawr Cymru gyfan. Ac yn meddwl, lle goblin ddim yn mynd i edrych ar ôl y cleifion hyn i gyd. Ac wrth gwrs, dyhead pob meddyg mewn cymuned ydy trio gofalu gymaint a fedra ni yn y cymunedau'n hunan. Gwybod mae yno, mae pobl isio cael y gofal. A felly, dyna oedd y meddylfryd mewn ffordd o gynnu ni. Mae hwn mor debyg i'r syrffan Hwlffordd mewn ffordd, ydy, o ti'n sôn ni? Wel, yndi, dyna di'r peth, hynny di bod rhaid cael rhyw fath o gyfundrefn o orfodaeth mwyn rheoli be mae pobl yn ei wneud, a gorfodi nhw'n wneud pethau sydd ella'n anodd. Hynny di, cymuned wledig ar y pryd o gwmpas Hwlffordd yn methu dod i mewn i fasnachu, na neb yn gallu mynd allan. Ond dwi'n meddwl hefyd bod yr hyn digwyddodd yn Hwlffordd yn rhywbeth fysa di gallu bod yn esiampl i ni, rhywbeth sydd ddim yn digwydd heddiw, ond oedd yn sicr yn digwydd tan, wel, bron i ganol yr 20fed ganrif, sef bod na ysbytai ynysu oedd yn barod, yr isolation hospitals yma. Ac oedd na ysbytai felly ym mhob cymuned mewn gwirionedd. Dwi'n meddwl am un sydd bellach yn adeilad hollol adfeiliedig ar y ffordd rhwng Caernarfon a Waun Fawr. Sneb yn mynd yno, achos bod nhw ofn dal rhyw hen haint o rhywbeth, ond mae yno. Ac dwi'n cofio yn Pentref Radur, rydyn ni'n byw pan o'n i'n blentyn, roedd na ysbyty ar gyfer heintiau yn fanno. Mae tŷ Betty George ar y safle erbyn hyn, fel mae'n digwydd bod. Ond y syniad yna o ynysu mwyn gwarchod pobl eraill. Erbyn hyn, y syniad ydy bod rhywun yn gallu ynysu o fewn ysbyty. Ond mae profiad ysbyty fel ysbyty Meilor, lle yn amlwg mae'r haint a'r gerdded yno. Heddiw maen nhw'n meddwl bod y peth wedi cael ei gyfyngu i ryw raddau. Ond mae'n eitha brawychus. A mae rhywun yn meddwl pam na ddefnyddiwyd yr ysbytai fel yr un baratoed ym Mhwllheli, ond ysbytai ynysu felly ar gyfer trin Covid, os yw hynny'n bosib. Ti'n sôn am pethau sydd wedi newid ers canol yr 20fed ganrif. Beth arall dwi'n teimlo sydd wedi newid dydy'r boblogaeth ddim mor ifydd i awdurdod am ei fysa nhw. Am ganrifoedd. Petai'r ffeiriad neu'r prif weinidog neu pwy bynnag yn deud rhywbeth, mi fysa pawb yn dilyn, yn ddigwestiwn felly. Ond mae geiriau fel y nanny state yn dod fewn. Eilir, ydy'r busnes yma bod, wel, fel i dweud, ofn rwsyd am yr hyn a elwyr y nanny state, neu'r amheuaeth yma o arbenigwyr, stori MMR er enghraifft. Ydy hwd wedi newid natur y boblogaeth felly, newid eich cwsmeriad chi os gael roi fel ni Eilir, mi fysa fe wedi bod yn haws i dy daid, petai'n feddyg, mi fysa bobl wedi gwrando arno fe. Maen nhw ddim falle yn derbyn be o ti yn ddeud wrthon nhw, a falle mewn gymdeithas glos wedyn, fel yn ardal Llŷn, bod e'n haws achos mae bobl yn ymddiried mwy yn dy gilydd. Dwi'n meddwl, mae ffordd ych chi wedi disgrifio fanna yn eitha cywir, eitha agos i'r gwirionedd. Ar gyfer yng nghenedlaeth i, dwi ar yr ochr cynnar o'n ngyrfa, os liciwch chi, ac yn sicr o'r dysgeidiaeth ges i, oedd mae bod yn llai paternalistig oedden ni fod fel meddygon, ac bod ni yn bod yn gyda'r ffocws ar gwneud penderfyniad ar y cyd efo cleifion. Beth sydd yn hwyluso hynny i ryw raddau ydy ffaith bod pobl yn medru gwneud eu hymchwil eu hunan gyda'r rhyngrwyd ac ati mor hawdd o'n iddyn nhw edrych i fewn i bethau.
nid yn fwy o sialens i ni fel meddygon, achos mae disgwyl i ni fod rwan fod yn wybodus iawn am pob un cyflwr sydd ar y rhyngrwyd. Ond wrth gwrs wedyn, da chi'n cael lot o farn anghywir ar y we. Ac yn aml iawn, mae rhaid i ni wneud y trafodaeth yna, a weithiau da chi ddim yn dod i'r penderfyniad yn syth bin. Da chi'n gorau rhoi'r gwybodaeth ar y bwrdd o betai, a dweithio nhw, wel, rhaid chi ystyried fan hyn beth sydd o blaid a beth sydd yn erbyn y penderfyniad, a rhaid chi wedyn mynd i ffwrdd a wneud eich penderfyniad dros eich llun. Eich penderfyniad chi llun ydy ar ddiwedd y dydd, ond mewn sefyllfa fel hon, ble mae chymddygiad chi yn medru cael effaith ar iechyd pobl eraill, dyna sydd yn anodd yn de. Os ydy rhywun yn penderfynu mynd allan ag yfad yn wirion bob noson o'r wythnos am flwyddyn grom, yna mae'r effaith iechyd yna ar yr unigolyn dydy. Ond os ydych chi'n mynd allan ac yn mynd o gwmpas pobl a hwytha hefo Covid ag ati yna, da chi rhoi chi mewn bryglan ar pobl ydych chi'n byw ag yn agos iddyn nhw. A dyna'r dilema da ni, dwi'n meddwl, fel cymdeithas yn y ganrif yma wan, wedi ffeindio'n anodd iawn dygymod ag o. Mae hynna'n gwestiwn diddorol, y syniad yna o gymdeithas. Mae'r pwyslais wedi bod o fewn yr 20 mlynedd dwytha, chwarter canrif dwytha, a'r bwysigrwydd yr unigolyn a boddhau yr hunan felly. A beth sydd wedi dod i'r amlwg ydy bod yna garfan o'r boblogaeth sydd yn hunan boddhau ofnadwy. Hynny ydy pleser yr unigolyn sy'n bwysig, a nawfft i bawb arall, nag di cymdeithas fel y cyfryw ddim yn bwysig. Mae casgliad o unigolion yda ni, a'r duedd ydy meddwl, dwi'n mynd i fod yn iawn beth bynnag. Fed na i wneud beth bynnag byddai yn dymuno i wneud, heb wrando arnyn nhw, yr arbenigwyr sydd yn deitha i fel arall. Mae hyn yn amlwg iawn, dwi'n meddwl, ymhlith y tyrfaoedd sydd yn gweud trwy gilydd i gyd, a'r pwyslais ys gael ddeud yn y cyfryngau, a'r ymblesera, a'r beth yw'r pwyslais? Gwyliau, mynd ar eich gwyliau. Wel, swn i'n dweud, gan wybod bod haint yn cerdded trwy deithio, y dylid cyfyngu ar deithio fel y cyfryw, mynd allan i yfed, mynd allan i fita. Y plesera yma, hynna mae'r pwyslais. Ga i ofyn i ti un cwestiwn ar hwnnw. Mae Boris Johnson, sydd wrth gwrs yn arwain blaid poblogaidd neu populist, beth bynnag ydy hynny, yn defnyddio'r gair synwyr gyffredin, fel petai bod hwn yn rhywbeth yn gwrthrychol felly. Dwi'n yn siŵr pryn o'r ddau, chi ofyn i ddweud y gwir, ond o safbwynt gwledydd gwahanol, fydwch chi cael yr Unol Daleithiau ar un ochr gyda laissez-faire llwyr, dwi'n cymryd yn China gyda'i system nhw, Confucius falle, a dwi'n ni'n gwledydd fel Sweden rhywle yn y canol, mae pawb gyda'i synwyr cyffredin eu hunain. Yn hanesyddol ni, os modd chi ydy cymdeithasau yn ymddwyn mewn wahanol ffyrdd ar wahanol adegau mewn hanes? Fedrwn ni ddysgu am hynny? Dwi'n meddwl bod y byd yn ymddwyn yn wahanol ar wahanol adegau. Ond yr byd i gyd ddim yn digwydd. Mae Tolstoi ar ddechrau War and Peace yn gofyn y cwestiwn yma, sut mae'r syniadau newydd yn mynd trwy'r byd i gyd? Ond dydy pob gwlad ddim yn newid yn yr un ffordd. Mae feirws yn mynd trwy'r byd i gyd. Mae syniadau yn debyg iawn i feirws mewn gwirionedd. Maen nhw'n cydiad yn chymryd pobl. Dyna'r gwahaniaeth yn hytrach ag effeithio ar y corff. Mae syniadau yn effeithio ar y meddwl. Hyn sydd yn rhyderu fi ella am y pandemig yma ydy bod y clefyd roedd fo'n cael ei reoli'n well mewn ardaloedd lle mae yna awdurdodaeth lem. Hynny di, China yn enghraifft yn ddi hun, gwledydd yn y dwyrain pell lle mae pobl yn llawer mwy ifydd o ran i magwraeth beth bynnag mae'n debyg. Mewn gwledydd lle mae awdurdodaeth lem, mae mwy o reolaeth ar y clefyd. Tra os ydy pawb a phob dim yn gwneud fel maen nhw yn dymuno, yna mae'r peth yn dueddol o ledu. A wrth gwrs, mae rhaid ni feddwl yn fwy cyffredinol am hyn. Be di pwrpas deddfa mewn gwirionedd? Mae deddfa mwyn rheoli greddfa
mwyn bydd y mwyafrif mewn ffordd. Mae hwnna'n Ac os codi... da ni'n hunan fwydhais ac yn gwneud beth yn dymuno, yna llanas sydd yn mynd i ddigwydd. Mae hwnna yn codi bwynt diddorol iawn, a hoffwn i cael mateb Eilir i hwnna, dwi gwir. Nath Eilir a fi trafod hwnna, dyna'r y blaen iddi, dwi gwir, rhybydd i ni. Sôn am ymddygiad grwpiau gwahanol. Un o'r pethau sydd wedi'n, wel, ynghoglus i, neu'n diddori fi yn fawr dros yr wythnosau diwethaf yma. Eilir, mi fydd, dwi'n siŵr, am pwysleisio'r ochr gwasanaethau cymdeithasol, yr gwasanaethau gofal. Ond yr un grŵp sy'n draddodiadol yng Ngwledydd Prydain, neu un o'r grwpiau sy'n draddodiadol, ydy'r Mwslemiaid. Maen nhw'n enwog nawr, dyn ni'n sylweddoli, am edrych ar ôl i tlodion, edrych ar ôl i hen bobl, ond yn hollol ironig, mae'r rhinwedd yna, sy'n hollol gymeradwy, wrth gwrs, wedi arwain at broblem dechnegol. Eilir, dwi'n ddim os oes gen ti sylw fyna, pan ydych chi'n dechrau gwneud rheolau, mae rhaid mewn ffordd wneud rheolau gwahanol wedyn y grwpiau gwahanol, a mae hwn, wrth gwrs, yn dechrau sowndio fel hiliaeth, yn dydi? Ydy. Mae'n rhyfeddol mewn ffordd sut mae y hiliaeth, y cwestiwn y hiliaeth wedi bod yn rhan o'r cyfnod yma. Black Lives Matter, y symudiad yna. Ac os ych chi mi mewn ffordd yr rhinwedd yn swyddi, yr gwybodaeth oedd allan yn gyflym iawn yn yr argyfwng bod y clefyd yma yn cael llawer iawn fwy o effaith ar bobl o'r grwpiau ethnig, cymysg, asiaidd yn ei du felly. Ac mae o'n rhywbeth da ni fel cymdeithas, dwi'n meddwl, yn dal yn darganfod o'n anodd iawn i drafod yn agored. A darech chi grybwyll ar rhywbeth yma yna, sef pan mae gennych chi gymunedau o Mwslemiaid yn aml iawn ym Mhrydain yn byw mewn ardaloedd trefol hefyd. Maen nhw'n byw yn fwy traddodiadol na ni. Dal i ryw radda i fodoli mewn ardaloedd gwledig yng Nghymru, rai fi gyfadda lle da ni dal efo teuluoedd ehangach yn byw mewn pentrefi hefo'i gilydd dal i fod, ond prynhau mae hynny. Ond yn sicr, da ni weld o llawer iawn mwy, dwi'n meddwl, yn y cymunedau hynny mewn llefydd o Manceinion, Lerpwl, Llundain a Birmingham. Ac mae hynny wedyn yn sialent wedyn i'r awdurdodau i geisio darbwyllo, ceisio egluro be ydy natur y feirws pan da chi yn cymysgu fel lot iawn o wahanol bobl, mynd i dau gwahanol bobl. Mi ddaru ni hefyd i weld o yn nes atom yma yng Nghymru, hefo be ddigwyddodd yn Llangefni, hefo'r staff oedd yn y ffactri ieir. Mi oedd llawer iawn ohonyn nhw yn dod o ardaloedd, dod o wledydd eraill, ddim yn medru siarad yr iaith, yn medru darllen yr iaith, Saesneg neu Gymraeg, a wedyn wrth gwrs doedden nhw ddim yn cael y cyfarwyddiadau o sut i ymddwyn yn y cyfnod yma, a llawer iawn ohonyn nhw'n byw, chi'n gwybod, mewn grwpiau mawr, mewn tai cymysg, felly mae rhaid ni fod yn ymwybodol bod y grwpiau hyn yn aml iawn yn ddifreintiedig, a felly efo hynny, ydych chi wedyn yn cael problemau fel problemau tai, sydd mae pobl yn gorfod byw, maen nhw'n gorfod fwy dibynnol ar eraill. Felly, ydy, mae o'n gyfle, dwi'n meddwl, wrth i ni ddod drwy'r cyfnod yma, i drio teimlo yn fwy cyffyrddus a fwy agorad i drafod y materion hyn, achos mae'n amlwg mae'n bwysig iawn, dydy. Mae'n ddiddorol, wrth gwrs, yn Sir Fôn, bod y ffaith bod y feirws yn cylchredeg o fewn cymuned oedd yn gweithio yn yr un man, ac yn ymwneud â'i gilydd yn hytrach na'r gymuned ehangach, wedi golygu nad oedd y feirws ddim yn cerdded gymaint. A mae hynna unwaith eto teithio ar lefel leol iawn fysa hynny, ond mae'r pwysigrwydd o wahanu ac ynysu a pheidio teithio yn dod i'r amlwg unwaith eto fel ffactor holl bwysig, ynde? Y cyswllt yna sydd yn bwysig. Dydy'r feirws ddim yn cerdded ar ei ben ei hun, yna chdi. Mae rhaid cael pobl am hwnni os nag ydy cwn anwes yn ei ddal o hefyd erbyn hyn. Ond, ywch chi, rhywbeth trwy gysylltu, trwy deithio
dyna sut mae o'n cerdded. Yn sicr. Da chi'n sôn am vector fan hyn, sef rhywun yn medru cario'r virus. Teithio. Teithio ynde. Mae'n atod ar peth, yndi? Yndi. Mae'r porthoriad, mae'r stiwardiad trech yn dechrau symud wrth y drws, felly ni ddechrau cyrraedd diwedd yn drafodaeth ni, ond y cwbl gwestiwn ni eisiau gofyn, mewn ffordd, fel hanesydd sy'n edrych ar yr ystod hir felly o amser, pa newidiadau hir hanesyddol, hir dymor felly, da chi'n rhagweld fydd yn digwydd yn gymdeithas ni yng Nghymru neu ym Mhrydain? Wel, mae'n anodd iawn rhagweld. Herwydd hyn. Hynny di, mae yna newidiadau gwleidyddol anferth yn y 16eg ganrif am bod Pla Justinian wedi cerdded trwy Ewrop. A mi hynny mae'n debyg yn gyfle i unbennaeth godi ben, Ewrop y Brenhinoedd, Ewrop y milwyr ag ati. Mi ddoth hynny yn rhan o chwalfa hen drefn fwy, mewn gwirionedd rhyddfrydig yn y bôn, yr Ymerodraeth Rufeinig. Os da ni eisiau edrych arno fel yna. Pla Du, maen nhw'n deud bod o wedi achosi diwedd ffiwdaliaeth, gymdeithas ffiwdal, newid, bod hynny yn rhywbeth oedd yn digwydd eisoes. Os yna newidiadau felly mynd i ddigwydd tro yma, mae'n anodd deud. So ni'n licio meddwl bod o'n gyfle i ni feddwl o'r newydd am yr awydd, yr orfodau sydd arna ni i weithio o fewn cyswllt byd-eang global felly, a meddwl llawer iawn mwy am fyw yn gymdeithasol ag yn economaidd o ran bwyd a chynnyrch yn llawer mwy lleol, bod ni'n darparu ar gyfer anghenion yn gilydd yn llawer iawn mwy lleol. Ac mae hyn mewn gwirionedd gobeithio y bysa fo'n helpu hefyd i dorri lawr ar lygredd ag ati, torri lawr ar deithio. I mi, dwi'n gweld o yn hollol wrthyn bod yna gymaint o bobl yn mynnu teithio ar wyliau. Amser a ddengis, achos mae'n debyg, fy welwn ni hyn yn ystod y 10 mlynedd nesaf yma. Un peth sy'n sicr, mae'n debyg Eilir, ddim dyma'r pandemig ola. Oes na bethau, da ni wedi dysgu, neu fyddwn ni'n dysgu allan o'r pandemig presennol, bydd yn holl bwysig ar ochr meddygol a seicolegol, dwi'n sôn yma nawr. Oes na wersi fyddwn ni gallu defnyddio yn y pandemig nesaf? Y gair sy'n dod i'r meddwl ydy paratoi. Ac da ni'n mynd i gael prawf eitha buan efo be da ni wedi ddysgu efo y pandemig yma, sef wrth i nhw teg at y misoedd yr Hydref a'r Gaeaf, efo y sôn a'r ofna'r pryderon ar gyfer ail don o'r virus yn ail cydio felly yn y boblogaeth. A rwan bellach, da ni wedi cael chwaneg o amser i baratoi, a mi ddylsen ni fel gwasanaeth iechyd fod yn llawer iawn mwy gwydyn yn dod at yr her yma dros y misoedd nesaf yma. Amser y ddengys. Mae pawb dros y misoedd dwytha yma wedi sôn am arwyr dydyn, arwyr iechyd, arwyr y gwasanaeth iechyd. Ond y gwirionedd ydy, da chi ddim angen arwr o gwbl os da chi wedi paratoi yn ddigonol. A dwi'n meddwl dyna ydy'r gwersi mawr yma'n hyn. Ac wrth gwrs, wrth edrych yn ôl ar y papur, ddaru Wyn Griffith i adrodd bron 40 mlynedd yn ôl. Mae yna paralel, sawl paralel i'r cyfnod yna ddaru o drafod a beth sy'n mynd ymlaen rwan. A mae rai fi ddweud mae yn siomedig iawn bod ni ddim wedi dysgu be oedd yn amlwg iawn aeth o le'r cyfnod yna. A dwi'n meddwl mae rhaid i ni rwan peidio gadael i ffasiwn sefyllfa ddigwydd eto. Wel, gyda'r pwynt yna, Eilir, diolch o galon. Mae'r stiwardiad yn bendant wrth y drws nawr, mae rhaid ni ddirwyn i ben. Diolch o galon, Nia Powell ac Eilir Hughes, a diolch i bawb arall sy'n gwrando am fod yn gynulleidfa mor serchog. Ond cyn i mi ryddhau chi gyd i grwydro'r maes, mae gennym ni glip fideo arbennig i chi. Y Dr Eilir wnaeth ei gyflwyno chi.
Wel, dros y cyfnod yma, mae wedi bod yn her i ni fel cymdeithas, bod ni yn gweithio yn y maes iechyd, bod ni dim ond yn gorfod dilyn y canllawi aros yn tŷ, beidio gweld anwyliad ag ati, neu yn wir gorfod cario ymlaen am bod ni hefo gwaith allweddol i wneud. Ag mae'r her sydd dros y misoedd nesaf yma, a beth sy'n disgyn allan o pandemig, mae da ni'n gwybod bod yr effaith seicolegol iechyd meddwl, mae hwnna rhywbeth da ni ddim yn trafod llawer, a da ni'n gwybod bod hwnna'n mynd i fod yn her mawr iawn i ni dros y misoedd, allai blynyddoedd i ddod. Ac oedden ni teimlo bod angen i ni fel gwasanaeth, fel unigolion ar y rheng flaen, i roi negas positif, negas o cydnabyddiaeth i bobl ddaru'n helpu ni i osgoi be oedd yn prif ofni, sef bod y gwasanaeth iechyd yn mynd i gael ei gorlenwi a methu dygymod efo'r llwyth gwaith. Ddaru hynny ddim digwydd dros y don gyntaf. Felly diolch yn fawr. Felly dyma ni felly yn dod ar negas yma at ei gilydd, cael Robin McBride i adrodd y geiriau i ni, a cael gwahanol gweithwyr allweddol fel cydnabyddiaeth i be mae'n gwneud. Dydy pob un ddim yn y fideo, ond ni'n gorau wneud y fideo yma yn amser yn hynna'n, ariannu fo'n hynna'n, just achos bod ni'n teimlo'n nwyddus iawn bod o'n negas bwysig i roed allan yna. Felly gobeithio nhw'ch chi fwynhau o. Ym mis Mawrth 2020, daeth Covid-19 wy'n bywydau, a throdd bob dim ben i weired. Ond gyda dycnwch rhyfeddol, mae pobl wedi addasu, gan aros adref, cadw pellter a mynd heb weld anwyliaid. Ceodd rysau yn ysgolion a'n busnesau. Cafodd gwyliau i canslo, priodasau ac angladdau i gyhurio. Roedd addoldain wag. Mae hi'n anodd peidio cael yr rhyddid arferol i gymdeithasu, heb fedru cysur y ffrindiau, gweld aelodau newydd o'r teulu, ac i fethu ffarwelio'r sawl oedd yn ein gadael. Ond roedd yn rhaid i rai gwasanaethau ddal ati. Er gweithio pob risg, roedd gweithwyr allweddol yn fodlon sefyll yn y bwlch. Parhaodd y gwasanaethau brys. Danfonwyd nwyddau angenrheidiol. Sicrhawyd gwasanaethau allweddol, cyfathrebu, trydan a dŵr. Casglwyd ysbwriel. Edrychwyd ar ôl anifeiliaid fferm. Daeth gwirfoddolwyr i helpu rhai mewn angen. Ac ofalwyd am y bregus yn ein plith. Beth bynnag a ddaw, fe fyddwn ni yn parhau i'ch gwarchod a chamddiffyn. Bob un sydd wedi aberthu cymaint ac i'r holl weithwyr allweddol sydd wedi cefnogi yn y frwydr. Gennym ni yn y gwasanaeth iechyd, diolch o galon.